Bon, e ta asina ku tin temanan ku nos a keda ku nan riba agenda. Vooral si bo mira ku biniendo ya di un par di aña, diskushon tabata riba overheidsfinanciën, pakiko un Rijkswet, dikon no, nos tur ta kòrda tempu di Che ku tur e tipo di Rijkswetnan ku tabata tin over di overheidsfinanciën. Anto di e presentashon tabata un ratu pa duna un bista di kon e desaroyo di e overheidsfinanciën a sigui kana. Nos tabatin tambe diferente temanan di diskushon riba loke ta vergrijzing, ouderenzorg, kemen temanan ku ta hunga no solamente na Aruba pero tambe den, laga nos bisa, den Reino, na Kòrsou, na Sint Maarten, na Hulanda. Anto a dirigí e temanan ei i sigur tin temanan manera di enseñansa, kemen kada bes bo ta purba di keda den e topikonan ku ta biba serka kada un di e miembronan di Reino, i e idea tambe ta pa e siguiente EPCO ku mester bin, ku ta na komienso di yüni, pa bo por tin temanan nobo tambe ku òf bo ta pensa e tema aki tabata sufisiente diskutí i bo ta bin ku temanan nobo. Mi ta kere nos por mira atras tòg riba un EPCO ku tabatin diferente temanan kaminda dilanti, kaminda ku den esaki mes tabatin un nobo ku ta e konektividat, laga nos bisa, den Reino. Hulanda a mira mas pa e parti Boneiru, Saba i Statia, ku nan ta responsabel p'e, pero nos tambe wak den su totalidat, manera nos tur sa, un prijs di un ticket pa djaki pa Kòrsou tin biaha ta mas karu ku un djaki pa Colombia òf hera un djaki pa Miami mes. Dus e tipo di temanan ei tambe tabata tema di diskushon ku nos tabata tin. Si nos wak kada tema riba nan mes, tur tin nan gruponan, nan ministerionan ku ta trahando riba nan. Tin un rapport, mi ta kòrda señora Wouters menshoná den parti di ambiental, rapport manera Corby, ku tur eseinan ta eksistí kaba. Dus awor aki nan, parti ouderenzaken tambe tin un plan, tin delta plan, tur eseinan. Awor aki nan tin bai na ehekushon. Esei ke men ku kada ministerio tin ku perkurá pa e plan di ehekushon. I parlamento e den su ròl di kontrolá kon esakinan ta bayendo. Nos trese nan riba mesa, ta importante, nos tambe bishitá diferente entidat, instansia, papia ku nan, pero nos trabou prinsipal ta den nos parlamentonan pa perkurá pa esakinan wòrdu ehekutá. Right now, we are still going to maintain the issue of the financial relations within the kingdom as a point we want to further discuss. Naturally, the security of the countries of the region is also important for St. Martin, because although we are not presently in the hemisphere of the direct actions geopolitically that are taking place, the slightest decision taken by those major stakeholders will affect all of us, also St. Martin. So we are very much in line with our counterparts on Aruba, Curacao, and Bonaire about keeping this matter on the agenda of the IPCO. So it's about the financial relationships, it's about the safety and security of the countries, and then you also have the issues like aging, vergrijzing, education, and the democratic deficit. E enfoke semper semper di parti di Kòrsou ta e unidat i e kolaborashon ku nos mester tin entre nos reino. No ta promé fecha kaminda ku nos sinta huntu ku sigur e delegashon nobo resien instituí òf instalá, korekshon, di miembronan di Tweede Kamer. Esunnan di Eerste Kamer a keda mayoria mesun konstelashon. Desèmber último, ku nos tabatin espasio pa por partisipá na Interexpo, nos sinta anto enfoká un ratu riba netamente e kolaborashon ei. Laga nos kuminsá sera konosí ku otro, anto pa un aksento tambe ta den parlamento tambe. Mi por bisa ku e kombersashon inisial ku a tuma lugá na desèmber ei, ku mi por bisa, mi por mira kontinuashon di loke nos a eksperensiá durante e kombersashon ei. E meta, anto mi por bisa aki na nòmber di e delegashon ei mes, mi por bisa ku e meta sigur di nan ta pa kolaborashon. Anto di parti sigur di nos di Kòrsou, pero mi por papia sigur pa nos koleganan di Sint Maarten i Aruba tambe, nos ta mirando ku e EPCO aki ta hibando nos hopi mas serka di otro, anto ku ta purba pa nos por keda desaroyá. Anto netamente p'esei un di e highlight den e lista di palabrashon tabata kon nos por sigui fortifiká e EPCO aki pa su impakto pa nos siudadanonan ta hopi mas grandi.